tossed up. Had enough room to plan when you're in the middle according to the situation of the game. So to right, and there we see a big hoist. And is there a fielder getting under it? No, it has cleared him. Cleared the boundary line as well. And here we see the replay. Dragging the ball from high doubts at the off stump. Going down on his knees. Got under it. The momentum was perfect. The timing. Yes. Times it well. Goes all the way. There we are. All right. Over the bowler set for 6 runs. And it seems ball has cleared the grounds. And it looks like... වෙන ස්වීපාරක් එල්ල කරනවා ෆයින් ලෙක් කළා පේන් පන්දු ඇදී යනවා හතරේ සීමා වෙත ලකුණු හතරයි ඉතාමත්ම හොඳින් පන්දුව ස්ථාන දනේ ඔහු පන්දු රකින ක්‍රීඩකයෝ ඕන් සයිඩ් එකේ සිටින නිසා පිටින්න පැත්තට පහරවල් එල්ල කිරීම තමයි උත්සාහ ලකුණු හතරක්ද කියා දැන් පන්දු රකින්න සඳහන් කළා හතරක් හැටියට